Ce mercredi 22 novembre 2023, dans toutes les salles de cinéma de France, Joséphine de Beauharnais a les traits de Vanessa Kirby. C'est en effet cette actrice anglaise de 35 ans que Ridley Scott a choisie pour jouer l'épouse de Napoléon, dans son film éponyme. Publicité. Mais avant elle, il y eut bien d'autres Joséphines sur grand et petit écran. Et certaines des actrices françaises ou étrangères qui ont incarné la belle Antillaise dont Napoléon Bonaparte était tombé amoureux fou étaient de véritables stars, à leurs époques respectives. Michèle Morgan, Lise de Lamare ou Jacqueline de Lubac pour Guitry lorsqu'en 1955 sort le « Napoléon » de Sacha Guitry. Les spectateurs découvrent qu'il a fait de Michèle Morgan sa Joséphine tandis que Daniel Gélin est Bonaparte, puis Raymond Pellegrin Napoléon. 13 ans auparavant, dans « Le destin fabuleux de Désiré Clary », le dramaturge et réalisateur avait confié le rôle de l'épouse de Napoléon Ier, qu'il joue lui-même alors que Jean-Claude Barrault est Bonaparte à Lise de Lamare. Un rôle qu'il avait donné en 1937 à Jacqueline de Lubac, sa troisième femme, dans la fresque historique « Les perles de la couronne », co-réalisée avec Christian Jacques. En 1960, Martine Carole est la Joséphine d'un Napoléon, Pierre Mondy dans L', Austerlitz, d'Abel Gance. Puis vient Daniel Lebrun, sur petit écran en 1979, dans le téléfilm « Joséphine ou la comédie des ambitions » de Robert Mazoyer. La James Bond girl Ursula Andress donne la réplique à un Napoléon Aldo Machon. Les actrices étrangères ne furent pas en reste. En 1938, l'américaine Ruth Chatterton apparaît en Joséphine dans « A Royal Divorce » de Jack Raymond, partageant l'affiche avec Pierre Blanchard en Napoléon. En 1954, c'est au tour de la Britannique Merle Oberon, mi-galloise, mi-indienne, dans le film « Désiré » de l'américain Henry Koster, lequel a choisi Marlon Brandon pour son Napoléon. En 1987, pour la télévision américaine, une autre Britannique, Jacqueline Bisset, se glisse dans la peau de l'impératrice dans une série en 3 épisodes intitulée « Napoléon and Joséphine », A Love Story. Quant à la sculpturale Ursula Andress, née en Suisse, elle fut en 1976 une Joséphine blonde dans le film « La Grande Débandade », le Avventure Egli Amori di Scaramouche, du réalisateur italien Enzo G. Castellari, avec Aldo Machon en Napoléon. La « Vampe aux yeux d'émeraude » du cinéma muet. Le muet eut aussi ses Joséphines. Et non des moindres. Aujourd'hui oubliées, 2 gloires de ses débuts du cinéma l'ont incarnée, l'américaine Gertrude McCoy, dans « A Royal Divorce », d'Alexander Butler en 1926, et, l'année suivante, dans le « Napoléon », d'Abel Gance, avec Albert Dieudonné dans le rôle-titre, la française Gina Manet, laquelle était surnommée la « Vampe aux yeux d'émeraude ». Dommage que le film ait été en noir et blanc.